Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew, kabamv 11, karian 20 khou rui 24. Khoutei Jisu rui katuang ngamdaihmei, taanv gaymei talou kanmei kaidai nunc ta lu thau the. Kalam thu, kaniw lunghlaic mak khwan e. He Korazin, nang hei sansi da! He Bethsaida, nang hei sansi da! Nangnei khou talou kanmei ngamdaihmei taanv guay tei Tyre le Sidon kaidai khou talou bam khwan e thei, kanei thu pheyga piuna, mbutlouna theidauh rui lunghlaic kani tuang di the. Ai rui nangnei khou sa e, latzan tingmik nungc kiu nangnei tuang latzan hei Tyre le Sidon tuang latzan suang nrit puni. He Capernaum, nang ta tingkauh puanc ku tangcloumei ta nang kahaw bu cho? Nang ta taruai khou zay keylou puni. Nang khou talou kanmei ngamdaihmei taanv guay tei Sodom khou talou bam khwan e thei, mi kaidai tei ntaw nganv nai bam ni tuang e. Ai rui nangniw khou sa tuang e, latzan tingmik nungc kiu nangnei tuang latzan hei Sodom tuang latzan suang nrit puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina kaidai kathumh, Korazin, Bethsaida khatni Capernaum, kaniw guay tei hei sansimei na kau pat kan e. Kumna kamei ruina lu dai lulou kan e. Tabui cho tiki mi kaidai kathumh khou hei kamei ruina gay taanv talou e, tigaylou e, meic nunc nuan kuaklou e, kum khwan sini kaniw guay lunghlaic mak ge. Lunghlaic makpui zaeng khou ruina kamei ruina sansimei kaidai na kau pat kan tuang e. Kamei rui lulou kan e. Tabui cho tiki mi kaidai kathumh Korazin, Bethsaida khatni Capernaum kaniw guay kaidai hei kaniw lungning ndi e, lunghlaic mak ge, nde e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina katuang ministry hei taanv zuina talou e, kaganv chana guanglou e. Kaniw guay tei hei nzianna swlou e, tiki katuang gaychamv tei nkinglou mak ge. Heikum tina kamei ruina latzan nritmei latzan kai puni the twna kau pat kan tuang e. Korazin, Bethsaida kanei nei hei Jewsmei tuang ravriak khou nchammei bam, khatni latrik heimei gaymei bam. Kaniw guay ruina Moses tuang latdanv khou thay nthukmei maansei nunc e twna sa e. Tiki sansina kaniw guay Ravguangc tuang gaychamv, Jisu Khrista tuang gaychamv ta laalou mak ge. Heikum tibi zaeng khou rui Poubauhmei Jisu Khrista ruina maan kadimei tuang kaidai e twna kau pat kan tuang e. Meic rui dinhmei thu aniu khang hei lwmmei kazauhmei mak ge thei Ravguangc daeng khou guang khang khatni nchumhmei chaeng khou guang khang aniu khou lwmmei mak ge thei nsa de sa e. Tabui cho tiki aniu khou hei gaychamv dincloumei khatni gay taanv taloumei ruina padikna nai e. Aniu Catholicmei maansei nunc khang hei phuamling ruina sacrament tiilou e. Sacrament hei aniu khang kamei thei ravsuai ravdam hei nchamloumei azuh nai e, catechism class hei azuh nchamloumei nai e. Tiki aniu hei Ravguangc daeng khou guang ngam mak makmei tabui zaeng khou rui cho? Lunghlaic pat mak makmei tabui zaeng khou rui cho? Kuakloumei makmei tabui zaeng khou rui cho? Poubauhmei Jisu Khrista ruina zaengna khat thu aniu tei hei sansi da twna kau patmei sw puni. Aniu lunghlaic pat mak ge thei, aniu gay taanv taanv mak ge thei, kuaklou kari mak ge thei, khat khat ta nzianmei ruina padikna bam mak ge thei, nang hei sansimei da. Tabui cho tiki nang gaychamv chu lana, sacrament phang lana, taw nganvna nang akhou guang mak ge twna kau pat puni. Tabui cho tiki Tyre le Sidon le Sodom kaniw guay hei gaychamv chu mak ge, ki maan kan the. Ki nangniw thu chu kanmei kaidai kaguay tei thu tabui swna chu laki nukuan ndih bam tu cho, lunghlaic tho. Heikum mak ge thei latzan Sodom khou kei kanmei latzan tei kan suang nritmei latzan kai puni twna aniu ta hei salou tuang e. Nziandiangmei guay thiu, kaipouc Ravguangc tuang latkhwan tei nkingna tingmei pum aniu guay ni katuang lat tei kingna kaganv kathuic tatmei mansei sw khou. Aniu Catholicmei khang hei bumaengh zat thu ni, khatni meic lungmei zat thu ni, Ravguangc rui suaihiam mpeyna tiilou bammei, chance gay hakna khatni gay hakna tiilou bammei. Tiki taw phau nde bam di hei, lungning ndi bam di hei, zauc khou aniu guay khang hei chance hei kum guang man tuang the. Ravguangc ruina lat sa bammei, kalat nking khang kaganv tiilou bammei, Bible pa khang kaganv tiilou bammei. Tiki nde bam tu ni aniu hei aniu rana kakhan zauc khou, kinglou bammei kaguay khou ringhmei tuang Ravguangc tuang suaihiam patina tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.